My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit. Saya punya janji dengan dokter untuk memeriksakan suami saya, sus. Atas nama Bapak siapa? Bapak Gunawan. Umur berapa Ibu? 23 tahun, sus. Baik Ibu, ini sudah selesai dan silakan Ibu pergi ke ruang tunggu dulu untuk menunggu antrian. Terima kasih, sus. Iya, Bu. Assalamualaikum. Selamat siang, dok. Selamat siang. Silakan duduk. Mohon maaf mengganggu waktunya, dok. Di luar sudah ada pasien atas nama Bapak Gunawan. Tolong diperiksa, dok. Baik, silakan panggilkan pasien untuk saya periksa. Baik, dok. Assalamualaikum. Pertama. Assalamualaikum, sus. Waalaikumsalam. Silakan duduk Bapak Ibu. Dengan baik, terima kasih, sus. Mohon maaf ya Bapak. Bapak sakit apa ya? Saya udah dan batuk sudah 1 minggu dan badan saya juga terasa sakit. Silakan Bapak ke bed yang saya sudah sediakan. Iya, baik dok. Mohon maaf ya Bapak. Saya izin membuka bajunya terlebih dahulu untuk memeriksa suhu tubuh. Iya, baik Bapak. Baik Bapak, sudah selesai. Bagaimana keadaan suami saya, dok? Ibu jangan khawatir ya. Bapak Gunawan itu tidak mengalami penyakit yang serius, hanya mengalami gejala flu. Sebentar lagi saya akan memberikan dosis obat untuk ibu untuk diambil di unit pelayanan. Baik, dok. Terima kasih. Permisi Mbak, saya mau mengantarkan resep obat dari dokter atas nama Bapak Gunawan. Baik Mbak. Ini Bu obatnya. Ada kegiatan ya? Baik Bu, terima kasih. Semoga kasih.